Hey guys, welcome to my YouTube channel. 사랑을 했다 우리가 만나 지우지 못할 추억이 됐다 볼만한 멜로디. Jadi hari ini kita bakal masak-masak lagi. Belum sih, baru pertama kali. Jadi hari ini kita bakal masak chicken stick. Sebelum kita masak, kita bakal lihat apa aja sih bahan-bahannya. Guys, bahan-bahan yang dibutuhin tuh ada dada ayam fillet, terus ada garam sama merica. Nah guys, jadi ini kan dada ayamnya harus dipotong-potong dulu, tapi aku tuh belinya dada ayam yang udah dipotong-potong slice gitu. Jadi kayak gini tuh, bentuknya tuh harus kayak gini, dipotongnya kayak gini gitu. Nah, gara-gara ini udah dipotongin, kita bakal kayak pisaunya harus kebalik gini, terus digini-giniin, biar si nanti dikasih bumbunya meresap gitu, videonya kayak gini nih. Tuh baliknya, biar pipih gitu. Nih jadi kayak gini tuh, kelihatan nggak? Ntar, tuh kayak gitulah, kayak gini. Masukin ke mangkok dulu, ke mangkok. Terus kita buatnya bakal rada banyak kan. Nah, pertama-tama kita harus taburin si dada ayamnya ke garam. Jadi ini yang tadi udah dipisahin. Ini sisanya entah buat apa, masak yang lain. Kasih garam di sini. Udah digaramin, baru kasih mericanya ini. Udah gitu, nanti kita bakal diamin daging ayamnya selama 30 menit. Jadinya kita mau bikin kentang goreng, berarti kita harus masak ini dulu. Kalau udah jadi baru kita bakal goreng kentangnya. Nanti aku mau motongin sayurannya dulu. Bahan-bahan buat sayurannya, yang pertama ada wortel, brokoli, parutan, terus ini air panas yang dicampur sama garam. Pertama kita bakal motong wortelnya tuh dikupas dulu pakai ini pengupas kulit tuh. Cara ngupasnya gampang, ke atas wortel, ke bawah tuh gitu. Kayak gitu pokoknya. Terus potong bagian ininya sama ininya nih, tuh dibuang. Ini udah bersih semua tuh wortelnya, nggak ada kulit-kulitnya. Nah potongnya tuh kita nggak bulat potong gini, jadi motongnya panjang kayak apa ya, korek api gitu. Nih motongnya gini nih, potong dulu seberapa senti ya, 5 sentian potong. Terus udah gitu ininya kayak gini, potong lagi ke arah sini tuh, dikira-kira aja tebalnya gitu, jangan terlalu tebal, jangan terlalu tipis. Potong lagi yang udah kayak gini bentuknya, potong lagi tuh, jadilah bentuk seperti ini. Jadi guys, ini wortelnya udah semua tadi, satu buah wortel ini kayak korek api gitu. Nanti kita bakal
kukus. Ini cuci dulu ya, wortelnya dicuci, terus kita bakal masukin kukusan, nanti dikukus biar mateng sampai empuk aja. Udah nih. Nah sekarang kita lanjut ke brokolinya. Jadi kalau motong brokoli itu pakai batang bawahnya, gampang sih, tinggal potong bawahnya nih kayak gini tuh. Ini kan kegedean, kalau segede gini dipotong belah lagi 2, tapi batangnya tinggal gini. Nah tanam. Jadi kayak gini, nanti direndam sekitar 5 menitan. Nanti udah direndam pakai air garam, dibilas, dicuci lagi, terus baru kita masukin ke kukusan. Kalau brokoli itu ya 10 menitan udah matang. Jadi brokolinya udah dicuci sama wortelnya udah dicuci, terus sekarang kita mau ngukus. Guys, jadi ayamnya udah kita resting selama 30 menit dan kita mau di pan gitu ya, dipensir, dipanggang lah, matang sih sampai kecoklatan, terus si warna ayamnya jadi putih gitu. Jadinya kayak gini dagingnya tuh. Udah dipanggang, kita tinggal nanti goreng kentangnya. Terus keluar minyak-minyak gitu. Itu juicy ya, bukan minyak, karena dari daging ayamnya sendiri. Caranya ngegoreng kentang dari sini. Nah, jadi sini. Terus ya goreng aja sampai kentangnya kecoklatan aja, bolak-balikin kentangnya. Sekarang kita mau bikin saus barbecue. Ini mau saus tiram apa aja, bebas, terserah kalian guys. Rasionya ini 1 sendok makan, tapi tomatnya 2 sendok makan. Nih. 2 sendok gitu. Ini segini tuh 1 sendok tuh, jangan muncung-muncung banget. Dah segini. Jadi kita tambahin air secukupnya, jangan banyak-banyak banget. Sont comme le bon vin, ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Pas longtemps chemin, tout ce que je peux. Jadi guys, segitu aja video masak hari ini, chicken stick ya. Udah jadi. And see you next video, bye bye.